Kap Tin Thang nih hal a van hal duhmi hi inn kan cawk tikah vawlei len kha mah ta a si lo an ti le mah cu ka lungfiang lo ngai. Inn kha ṭheh dih uh sih law vawlei len lawng in kan zuar kho ma timi hi a van halmi si le mah khakha law lei he khan ai van pehtlaimi kha si cang. Cucaah cun mah te hi van let ta law keimah nih Inn na cawk tikah van ti lai. Okay. Inn na cawk tikah real property na cawk. Real estate min in kan chim si cun real property na cawkmi si. Real property timi cu zeidah si ti ahcun a inn zong kha si, a vawlei zong kha si. Cu a vawlei ai na cawk chih lo timi kha lih si. Inn na cawk tikah a inn zong khin na cawk chih, a vawlei zong khin na cawk chih. Natein khati an timi kha an chim duhmi te pakhat um lai tiah ka ruah. Cu hlan ah khan atu nan agent nih khan inn pakhat kong in information detail an lak piak si ahcun a vawlei man hi mah zat si timi um peng. Indianapolis na cun inn ting hnih le 80 ting thum man khi a vawlei man taktak cu thong 16 thong 18 lawng si. Vawlei man hi zeihmanh um lo. America cun vawlei man hi tlawm te si. Vawlei man hi eka pakhat ah ting khat a tling lo. Average in kan tuak si ahcun maw thong 60 thong 70 hrawng hrang hi si Indiana hna cu. Le a vawlei man belte hi a vawlei hi man tlawm te an vawlei kau tuk. America cu vawlei kau tuk hringhran caah a vawlei man taktak len value kha cu a tlawm te lawng si. Indiana state zong sia a dang state zong sia inn nan cawk tikah vawlei khi nan mah ta hrim bak si. Asina belte in khi vawlei khi cozah nih ngunkhawi a lakmi si. Mu khi vawlei le a inn kha ngunkhawi tax a lak peng. Mah caah cun inn man inn leiba nan i ci ting hi inn leiba nan rak lak ko natin kum 30 ah inn leiba nan cham dih ko cang leiba um ti lo. Sinain bill nan pek peng lai. Zeidah nan pek? A vawlei caah a inn caah khan property tax timi cozah sinah inn tax kha pek peng si. A vawlei tax hrimhrim si lo a inn in square feet a ngan ahcun a ngan ning in vawlei zong a kau si ahcun a kau ning khan property tax kha pek peng si lai. Le mah mah khi pek peng si tikah khan mi tampi nih ziah kan ta si tung lo tiah khan an ruahmi kha si. E lai lai tuak in kan tuak caah si ngai te tiah cun kanmah ta lo inn nan cawk tikah khin vawlei he inn he a pahnih in nan ta bak si ko e ti kha chim ka duh. Okay, ṭha ṭha. Aw cun hika hin cun US ram ah cun Lailei ruahnak bantuk he khan ai lo lo e kanmah ta si ko rua ti khan kan ruah sual lengmang e ti. Tahchunhnak ah atu ah hin nizan nai ah kan tonmi kong zong kha ka van chim pah la le zapi nih kan theihfian deuhnak ding caah mu. Hika hin mah thil kha kan ton lengmang. Private inn kan cawk tik zongah dum chungah duhning paoh in inn le lo fa tete zong kha tuah khawh ngah lo ti bantuk. Cu khawh cun biakinn te pawl kan cawk zongah duhning paoh in vawlei kha tuah khawh a ngah lo maw? Kha bantuk tete dirhmun a si tikah Laimi cu US ram ah kan rak um ka zeihmanh hi kan cawn ka lio a si tikah Khrihfabu tete zong he kan karh chin thluahmah kho. Hruaitu thar tete, law le ṭukmaṭek a hngal lomi tete zong kha Khrihfa upa ah khan kan um kho hna. Mah khakha si tikah biakinn hna zong kan cawk lai. Business inn pakhatkhat zong kan cawk hnga. Kha bantuk tikah thil kan kauh duh tikah maw inn le lo kan kauh duh zongah siseh, parking kan kauh duh zongah siseh, kha bantuk ah khan atu kan bia ngai rimi in kan ton lai dingmi kongah hi bantuk thil a si sual ahcun hitihin cozah sinah kan theihter ding a si, hitin thil kan tuah ding a si. Kanmah nih vawlei le zeilo kan tongh hlan ah maw timi bantuk a herhmi law kong te kha tlawmpal te zeidah first step ah kan tuah lai timi kha mah kha zapi nih kan theih khawh nakhnga ding caah khan mah te kha vang kan chim tuah law. Next ah kan chim hi kha kan ton nak hnga lo. Tunai kan chim he khan van i pe i vawlei hi kan ta si ko natein natein but i um peng cu American inn le lo kan cawk kan ta bak si natein Laitlang ahcun inn kan cawk kan vawlei kan duh paoh kan tuah lai ti khawh si hika cu ngah lo. Zoning and ordinance ordinance timi hi vawlei ah hi bantuk nan tuah lai lo timi nawl kha um ciami kha tampi um. Mo. Cun hi bantuk nan tuah duh si ahcun permit nan lak hmasa la ti um. Inn hmun pakhat khi nan cawk i mah ka inn hmun paih si ko cu ti mah duh paoh in inn sak ngah lo. Cun inn hmun le inn he nan cawk ko natein a inn inn hmun kha va kaupi inn hmun va kaupi ko rih te ka hin inn dang pakhat ka sak chap la ngah lo. Ka rat hna ka khin ka va tuah la ti mah duh salam in va tuah ngah lo. Lam hna mah duh salam in va pho i parking hna mah duh salam in cheh ngah lo. Biakinn hna mu Laimi tampi zong biakinn hna an cawk cang i a hika zawn hi cu thingkung kan hau lai parking vuk tiah van phah kan vawlei pei si ko cu a ngah lo. Zei ruangah tiah cun thil a biapi tukmi pahnih um. Pakhat cu storm water ti si. Storm water timi cu ti ruah a sur tikah khin tilu zeitindah a luan lai i khoika ah dah tilu hi a va tlak lai timi main hall ah tilu zeitindah a tlak lai timi kha city nih an suai cia dih hnu lawngah tuah si. Khakha an tuah lo ahcun an sang vialte khi ti nih khuh lai. Laitlang ah Rengkun te pawl, Myaudakung te pawl hna ti nih a khuh peng khi zei ruangah khi bantuk system an neih lo caah a si. Mah caah cun storm water timi ti hi hitin ruah sur lai i hika hin tilu a rak luang lai i hitin main hall ah a va lut lai pakhat. Mah khakha a biapi taktak ah an chiah. Engineering nih ṭha tein an zoh ta lai i hika hi cu parking tuah awk ṭha, hika cu inn saknak a ṭha i khati hnun lawng ah khan engineer nih hi Indian ah cun Peter Ong hna um cu mu ka engineer kan hawi a thiam tukmi si amah bang hna khi blueprint hna kha suaiter i amah nih a suai ciami kha city ah khan tin ta hau permit tin ta hau mu construction permit lak ta hau cun anmah nih khin permit an pek hnu lawng ah khan kha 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 tuah si i anmah mirang contractor kha kan hman hna si ahcun contractor nih kha pawl permit vialte kha blueprint le project ve lo timhnak vialte kha pe hi zat in hi zat tiang he parking si lai motor pakhat parknak hi pe ruk pe pe ruk le cheu si lai ti bantuk mu khi bantuk kha an suai cia dih mi kha city an up i city nih khan aw hi tin storm water permit an ti lai ti tilu luannak permit an pek lai construction permit an pek lai aw kha bantuk tete um hnu lawng ah khan tuah khawh si pakhat. Cun pakhat cu private inn ummi kan si ko an ti natin inn hnu ah shed timi bawk inn tete sak an duh a ngah lo. Zei ruang ah tiah cun community an um si ahcun kha community nih khan bylaw an nei. Kha community bylaw nih hika kan sang ahcun dum nan kulh lai lo, shed nan chia lai lo, bok nan chia lai lo timi law kha an neih ciami si. I inn an cawk lio ah mah hihi mah law vialte hi ka zul ko lai tiah hnatlaknak min thut in an cawkmi si tikah kha pawl tuah nga lo. Cun mah kha cu HOA rule kong kha si mu. Community in si community a si lomi zong nih kha an tuah kho hlei lo. A har chinchin. Community si lomi pawl khi city bak ah amah permit kha sok hau. Community simi cu community nih law an neih ciami si ahcun community ah khan ca ṭin in tuah khawh si. Community a si lomi cu city ah municipal sipin kan ti ko lai cu Kawlram nih cun Kawlram nih cun mah khan permit lak khawh lawng in khi pawl kha tuah ding hrimhrim si. Mah caah cun inn vawlei lam vialte hi kanmah ta lawng te tiah khin American ah cun pom si lo. I hrawm. Na inn hmun kha na pawngkam nih ai hrawm dih. Ti khawh si. Na zunput lam le na tilu kalnak vialte kha an i hrawm ve dih cu. Na pawngkam ah na dum chungah thingkung nganpi ummi kha na innpa chakthlang chim ta lo zong in hau ding si lo. A ruang cu a thla pale an i duhnak kha pawngkam nih an i share ve mi si tikah an ngaihchia lai. An thinhang lai. E mah tikah zei kan ti la minung theihnak minung thinlung put te khin a pawngkam kha ruah chih in zeizong vialte khi tuah si. Si thu hmanh khi mu kan chim lai. Oi bik na van halmi ah khan a van tel lo na tin si kan thuhmi hmanh khi inn leng ah kan in pei si ko cu ti green a hring duk pi hna thu kan hmang lai mi mu. Sen duk pi hna kan thu color ṭih nung mi an thuk tikah kha bantuk hna zong kha upadi ning in cun va kal i dantat awk ṭha lem lo na tin pawngkam nih an rem bak lo ma kha kha. A ruang cu pawngkam ah khan kha si thuk mi pakhat hmanh um lo anmah pi lawng kha a zei hlei deuh mi pi khi an lo le mu an thiam hlei deuh maw an mak deuh maw a zei deuh khi dah an va si hnga maw a donghnak cu an hruh deuh na khan a si ko men anmah le mah label i ṭat si mah kha kha mah le mah okay hi cu hi pawngkam bantuk minung ka lo lo ti hei tuahmi khi si caah kha bantuk zong kha hrial hrial ding si. Hrial ding si. Le atu ka van chimmi kha tlangkawm ka chim si ahcun vawlei kan ta si ko, kan cawk ko. Biakinn hna kan cawk, dawr hmun hna kan cawk ko na tein kan theih peng dingmi cu kha vawlei ah khan hihi ka tuah lai seh ti ahcun cozah city kha theihter hrimhrim hau. Zei ruangah tiah cun American ah hin inn an sak tikah storm mungtai hna a rak si ahcun a den lo dingah pawngkam hna ṭhihkhaih lo dingah ti si. Atu Indiana Southside hna hin nan inn mi kuat bak ah khin ka inn hi dot khat ka duh lo, dot li bak in ka sak la te lo, no, ngah lo. An duh theng lai lo. City permit na pawngkam ah dot li pakhat hmanh um lo ahcun hika hin sifak ngaimi inn hme ngaimi ummi lakah hika inn nganpi sak ngah lo. A ruang cu pawngkam nih khan ai ruang tein khuasaknak ai thleidang minung sang sang khat lam lam khat hna ai thleidannak um lo ding kha mah tiang khi an ruah. Kawlram belte amu Thantlang hna hika hin ṭaih in vei tiapi um le nan nan ke hram ah zei kan ti la bok te bantuk in inn hna um kha kha bantuk kha a zoh dawh lo cu kha bantuk permit hna kha American ahcun an pe bak lo mi si an pe bak lo mah kha social economic minung nun nunning khuasak ning vialte zong kha zoh chih ding i di i an tuahmi vialte si tikah system ṭha tuk si upat awk tlak ngai an si khi pawl rak tuahmi khi mu le mah bia kha van siseh law tha ko lo maw le pakhat khat hna an tuah sual cang belte ahcun mah kha a rannak in city ah thok hnu zong ah khan permit kha a rannak in va hal ṭhan khawh si ko mah khi.